Singamapolisa asikamazi unobangela wokuhlaselwa kwale family, kodwa ke sivule amatyala amane okubulala. Amapolisa aselusikisika abamba indoda eminyaka engama-24 ngokwayamene negetyengo lwabantu abane. South Africans, we deserve better. Ugqirha Mpophalatsi ujijisana nomnumzana John Steenhuisen ngesikhundla sokulawula iqela le-DA. Ityeli lokuqala kule sizini iqela Orlando Pirates lintengele kwindawo yesibini kwilog ye-DStv Premiership. Molweni makhaya, samkele nababukeli kwijelo iDTT nankuvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwa nje. Sithanda ukulumkisa ababukeli abanhliziyo zibuthathaka ngelinqaku lilandelayo. Amapolisa aselusikisika abamba indoda eminyaka engama-24 ngokwayamene nogetyengo lwabantu abane. Esisiganeko sehle kwilali yasemzintlava ilusikisiki kutyholwa ukuba uxabele ngezembe lamaxhoba kuquka imveku eminyaka 2 babhubha. Kuqhutywa uphando kwindawo yexhwayelo. Omnye umzimba ufunyenwe kule ndlu, omnye kwenye, yaze emibini yafunyanwa ngaphandle. Esi seligu silushiye usapho nomzi wonke waseFrance bematshekile. Uqale kunyana kadadeba waxatyelwa. Kweziwa ke ngoku kubani kudadobawo kwalomntwana. Waxatyelwa. Phinda ke ngomveni wazowuxabela usana. Waphumela isakeni waqabela ke ngokudadobawo ongokugqibela. Omnye wabanabela uqaqaqa ube encedisa kweli khaya. Ungwangapha kwaNyathi kwawa13 usuka ekhayeni elinzima kakhulu. Kuthiwa ngoku sendifonela ukuthi akukho kwanto eyokungcwaba njengoba eswelekile. Amapolisa athi awukaziwa unobangela wokubulawa kwaba bantu. Singamapolisa asikamazi unobangela wokuhlaselwa kwale family, kodwa ke sivule amatyala amane okubulala saze sambamba umrhanelwa ekulindeleke ukuba avele phaa kulaa nkundla kamantyi yaselusikisiki ngolwesihlanu. Ukubulawa ngokungenalusini kosapho lwakwaNobanda kusemva kwesinye isihelegu esihlasemlisa umzimba sokubulawa kwamalungu 5 osapho esenzeke kwilali yaseluphondo elusikisiki ngomhla wesi-6 kuMatshi. Kweso siganeko onke amaxhoba ayedutyulwe asweleka emva kokumbonzeleka kwabarhanelwa abangaziwayo kwikhaya labo bekobentlombe. Kwiindaba ze-SABC ndimfundiswa Mhlekude elusikisiki. Kujutyulwe kwabulawa abarhanelwa abahlanu eThekwini xa bekungquzulana amapolisa nalamadoda abulelweyo. Ipolisi elinye lidutyulwe esifubeni kukwafunyenwe nombayimbayi abangekho mthethweni. Ukanti ke ngokusiqhagamshelana nentatheli yethu noNhlakanipho Magwaza okwindawo yesiganeko. noNhlakanipho, siyakwamkela khawusizobela umfanekiso ngokuqhubekileyo. Ngibingelele nombukele ekhaya. Yebo, sisala endaweni esigameko la kudutshulwe khona abasola abahlanu. Sifike la mhlambe bekuyikhathi zangabo 2 emini, namanje sisala nemizimba yabo abasolwa abahlanu basakhona lapha phezulu. Isigameko senzeke endaweni yase Morningside, endaweni la abantu abedla khona izambane laPondo. Mesithola ngamaphoyisa kuthiwa labasola laba abahlanu ababulewe kade vele befunwa amaphoyisa esigamekweni vele kade senzekile mhlambe isonto edlule la ekudubuleke khona omunye futhi umsolwa kanye nomndeni wakhe okubandakanya nezingane eneminyaka ewu9 khona lapho. Kuthiwa labasola laba kade beloke beyilandelwa ke amaphoyisa baze batholwa khona kule ndawo kulama flats lawa anokusho akhona khona la eMorningside. Sikhuluma nje ungqongqosho wamaphoyisa umnumzane uBhekicele usanda kufika, usanyukile, usayobheka khona lapha endaweni yesigameko ukuthi kwenzakalani. Uyothi mase eyasichazela ukuthi yini kahle eyenzakalile. Alright. Ingxelo zithi kudutyulwe nepolisa kwesisiganeko, injani imeko yalo? Yebo, lidubulekile iphoyisa kodwa ngenhlanhla azange limale ngoba ubegqoke ezokumvikela, so azange alimale, uyaphila nje saka. Sibambe ngazibini kwintatheli yethu uNonhlakanipho Magwaza.
Kwinkomfa yonyulo ye-DA eqhutywa eMidrand eRhawutini kule mpelaveki kulindeleke ukuba eli qela lithathe isigqibo malunga nokuba ngubani oza kukhokela eli qela kunyulo lukazwelonke kulo nyaka uzayo. Abakhuphisana kwesi sihlalo inkokheli ye-DA umnumzana John Steenhuisen kunye nogqirha Mphophalatsi banikwe ithuba lokugqibela lokugaya inkxaso kubathunywa abazimasele nkomfa. We are going to elections. Are you ready? Le yeyona nkomfa inkulu ye-DA nanjengoko ingabathunywa bangaphaya kwama200 abazimasele nkomfa, eli qela lithi lizaqinisekisa ukuba liyayishenxisa i-ANC elulawulweni ifumane ngaphantsi ko-50%. South Africans, we deserve better. We deserve better than the ANC, once a liberation giant across the African continent, has turned into the oppressor of its own people. Kungoku nje babini abagqatso abakhuphisanayo ngesi sihlalo esiphezulu salombutho emva kokuba ulungile phenyane erhoxile kolugqatso. Kungoku nje ngumnumzana John Steenhuisen nogqirha Mphophalatsi abakhuphisana ngesi sihlalo. Today, I ask you to re-elect me as the leader of our beloved party. Since October 29, we've all been on a journey together. Delegates, it is time. Our time has come, but it is now or never. South Africa is on the verge of total collapse. Steenhuisen uthi makanikwe ithuba lesibini nanjengoko eli qela likwazile ukunyusa inkxaso yalo ngekota yokuqala elawula eli qela. Ugqirha Phalatse uthi umsebenzi wakhe uyabonisa ukuba usifanele sesikhundla kwaye uthi imeko yeqela le-DA ayintlanga konke. Abaxhasi be-DA kunye nabemi boMzantsi Afrika baza kuzazi iziphumo zonyulo ngomso xa kuqunjelwa le nkomfa. Umbutho we-Democratic Alliance wenze isihlomelo kumgaqo-siseko wawo nezilindeleke ukuba zibe nemigaqo-nkqubo eyohlwayo kungakwazi kokuziphatha kwamalungu alo mbutho. Ezi zihlomelo ziphakanyisiweyo ziza kubona amalungu efunyaniswe netyala lokungakwazi ukuziphatha ukuba azibandakanya kwizinto ezithile ezinxamnye nomgaqo-siseko. Ukuza nanjengoko lo mbutho ubambe inkongolo yawo entsukumbini eGallagher Convention Centre eMidrand eRhawutini, nalapho kulindeleke ukuba lo mbutho wonyule iinkokheli zawo ezintsha. Lo mbutho uqinisa amasebe awo ngaphambi konyulo lonyaka ozayo ngokwenza ezi zihlomelo kumgaqo-siseko. Ezi zihlomelo ziza kubona phakathi kwezinye izinto lo mbutho sohlukana nezenzo zokungakwazi ukuziphatha kwamalungu. We've got thousands of public representatives, thousands of councillors, hundreds of MPs and MPLs, and many thousands of activists. Of course, there are bad eggs in any organisation as big as that there will be. And you've got to be able to act more quickly and more decisively when that happens. Le nkongolo ibanjwe ngexesha apho imingeni yoqoqoshi bonuluntu loMzantsi Afrika lujonge kwezinye iinkalo. I-DA ikholelwa kwelokuba ingumbutho uluntu olunokuzikhethela wona ngelithembisa ukuphelisa imingeni eqhubayo nokudodobalisa eli lizwe. Usodolophu osandula ukonyulwa eTshwane uSilia Brink uthi amasebe aphakathi embindini wombutho wezopolitiko. It was one of the key pillars of John Steenhuisen's leadership when he was elected to say branches must be at the center of decision making. And it's important then for members to be recruited in those branches and for councillors to make sure that they don't gatekeep. Nangona kunjalo i-DA ayikwazanga ukuvumelana ngesihlomelo esifuna ukumilisela isikhundla sesekela ntloko yalombutho kumasebe ayo. Isikhundla esiphezulu kulombutho siselukhuphiswano phakathi kukaJohn Steenhuisen nalowo ube ngusodolophu waseRhawutini ugqirha Mphophalatse. Ngabathunywa ababalelwa ngaphaya kwama2,000 abaza kuvotela inkokheli entsha nabajonge ukuba le nkokheli iwubeke lo mbutho kwinqanaba lokwehlisela i-ANC ngaphantsi ko-50%. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo KwaZulu-Natal ixhalabile linani eliphezulu lolutsha oluselungelweni lokuvota kodwa alubhalisanga kuluhlu lwabavoti. Le komishoni imisele iphulo lokukhuthaza ukuvota kolutsha nelibizwa i-Tertiary Institutions Civic and Democracy Education Youth Campaign kwikholeji yaseMfolozi eShowe, okuyikwenza ngaphambi kokubanjwa konyulo lukazwelonke kunyaka ozayo.
Njengoba kulungiselwa ukhetho lokazwelonke lwango-2024, i-IEC ithi ilinganiselwa ku-40% intsha KwaZulu-Natali engakabhaliseli ukhetho oluzayo. Lesi isona isizathu esenza inhlangano yokhetho ihlonze izikhungo zemfundo ephakeme ukuze kuqhuqhuzelwe intsha ukuthi isebenzise ilungelo layo lentando yabantu. I-IEC ithi lolu hlelo luzosiza kakhulu ekufundiseni intsha ngokubaluleka kokuvota. Bane smartphone vele asenze kube lula ukuthi umuntu asehlele ekhaya noma ehleli iphi la ekhona akwazi ukungena kwifoni yakhe aye ku website yaka IEC akwazi ukuregister. Siyabona ukuthi akwenzekanga ngalendlela sisicabanga ukuthi kuzokwenzeka ngayo. Intsha engase ibe ngabavoti inembono ehlukene mayelana nokubamba kwayo iqhaza okhethweni langonyaka ozayo. Thina nje sincenca wonke umuntu omusha waseshowe noma ngabe usemphakathini noma ngabe umfundi ukuthi asike sihambe sobhalisela ukuvota sivote ukuze sizokwazi ukuthi sinikezele ithuba kithina as youth. We encourage ourselves ukuthi nathi sibe i-part of i-voting ukuze sizokwazi ukuguqula isimo esikuso njengamanje. Mina ngokubuka kwami ukuvota njengamanje akusabalekile because izinto abayithembisa umphakathi uma ngabe besafuna amavoti abakwazi ukuyifeza ngesikhathi. I-IEC ixwayise labo abangase bakhethe ungabhaliseli ukuvota ngokuthi uma kuvalwa isikhathi sokubhalisela ukuvota bazophuthelwa ukubamba iqhaza okhethweni langonyaka ozayo futhi bazobe benika abanye imvume yokubakhethela uhulumeni. Lolu hlelo luzosatshalaliswa esifundazweni sonke. Ezindabeni ze-SABC ngingunonhlakanipho Magwaza eShowe. Igqiza kwingqungquthela yezamandla funyanwa kwindalo i-renewable energy ukutsho ligxininise isidingo sokuba amashishini asakhulayo axhaswe ngezimali ukuze kususwe umthwalo ku-Eskom. I-SMMEs kwicandelo lezamandla kwiphondo iMntla Koloni zithi zinazi zakhono namava okuvelisa izisombululo ezimayelana namandla emitha yelanga nto nje kushokoxeke inkxaso-mali. Le ngqungquthela igaleleka phakathi kocimicimi okubungele ilizwe. Njengoko uqoqosho lwelizwe luqhubekeka ukuqhokreka ngucimicimi ongenasiphelo, osomashishini kwiphondo iMntla Koloni bathi banezisombululo. Kunjalo njengoninzi lwamashishini asakhasayo, inkxaso-mali isengumqobo oxhathisileyo. Kodwa abanye sele bezinikela izisombululo nangona kushokoxeke imali. We're trying to bring the expertise, the skills, the technologies, and make sure the general public, but also our experts, being the engineers, being the scientists, we're testing the batteries, we're testing the vehicles, and making sure that within that space, charging, power generation, we're making use of renewables to make sure that we're not just tapping into the grid that's currently at fault. Ingqungquthela yamandla endalo ijolise ekunxulumaniseni osomashishini nabaxhasi kwicandelo labucala naseburhulumenteni. We've been very fortunate to actually have industry leaders to come and exhibit here and speak of intervention programs that they do have. What happens is that our entrepreneurs actually get to benefit from them. We have key government and private sector stakeholders who speak about programs that benefits the entrepreneurs in the clean energy space moving forward. Icandelo lebhanki lithi lisazinikele ukuncedisa osomashishini. The SME sector does require a much more niche approach of solutioning. We as ABSA offer a green asset funding for our SME businesses in terms of the solar installations, also looking at batteries as well. So they are more than welcome to come to ABSA in terms of funding. Osomashishini bathi balungele izisombululo eziphathekayo kwingxubakaxaka ezixananazileyo zenhlawulo mali, kunjalo nje ukusebenza nzima kukho sematheni nje koko kusezandleni zabo. Uphinde wasematheni umba ukufikelela kwinkonzo ezingundoqo zezempilo nanjengoko abahlali base-Freedom Square Bloemfontein bekhala ngelithi ziyabathwaxa iziseko zezempilo ezingekho semgangathweni. Bathi ngunomjikubo ukufikelela kwinkonzo zempilo kunyanzeleka rhoqo bame kwimikrozo emide. Iphulo i-Treatment Action Campaign linyanzelisa ivalwe ikliniki yendawo ngelithi ibeka impilo yabo esichengeni. Ngelinye ixesha bama kwinqatsini yelanga, maxa wambi bame emvuleni. Ngelinye ixesha bama kwinqatsini yelanga, maxa wambi bame emvuleni. Lo ngumgca kunyanzeleka bame kuwo mihla le abahlali base-Freedom Square nelokishi ezingqongileyo ukuze bafikelele kwinkonzo zonyango kwikliniki Freedom Square.
maxa wambi abalufumani kwa oloncedo suke baxelelwe ukuba mabaphinde babuye ngemini elandelayo. Uqhaphuko lwelindle nokungahanjiswa kwenkonzo ibe yeminye imiba abayibalule njengemingeni abajamelene nayo. Abahlali bathi liyoyisakala ngoku eliziko lempilo kumelana nobuninzi babo. My mother is blind, and when I come to the clinic, my mother always, when we enter inside the clinic to get assistance, they'd always tell us that I should take her to the queue, which I find it being inconvenient because she's blind. How can she be in the queue when she's blind? I-Treatment Action Campaign TAC inyanzelisa lichithwe eliziko lonyango kwakhiwe elinye elikhulu. Amalungu e-TAC avale isango elingena kweliziko ukuqaqambisa imingeni abahlali abajamelene nayo. Lo mbutho uthi isebe lezempilo laseFreystata loyisakala ukukhawulelana nophuhliso lweziseko ezingundoqo. Every year there's IDP, there's money for infrastructure, there's money to build this facility. We've been talking about it for so many years. Our government is failing us. Isebe lithi lusombulule umba uqhaphuko lwelindle kule kliniki, lithi isebe lezemisebenzi liphawule kuphela indawo ezinobuzaza kweliziko kodwa alade lafikelela ekubeni liza kudinga ukuvalwa. The entire community where that clinic is located was affected by that sewer blockage. So the people from the municipality, they came and dealt with it on a Thursday, and on Friday the clinic was back to operation. Umphathiswa wesebe lezempilo uMathabo liyedwa kulindeleke adandalazise isicwangciso sesebe kwintetho hlahlomali yakhe kule veki izakuqala.